Imaynalla wawqiykuna panaykuna kunantañataq ña tarikunchisñan ankay yachachiq masinchiswan Cristina sutiyuq payqan. Payqan ankay Chuku yachay wasipi payqan yachachimushan, kunantaqa paytan tapurimusunchis ankay iskay simipi, iskay kawsaypi yachachiymantan kay kastilla simipiqa ninchis ari anchaytan enfoque interculturalta, imaynan ankay Chuku llaqtapi yachachiqkunaqa paykunaqa q'imimushanku, llank'arimushanku ankay enfoque intercultural nisqata. Imaynallan yachachiq Cristina, allinchu? Allillanmi. Allinpuni, allinpuni chayqa. Kunantaqa chapachá chikallata rimarimuwaychis ankay enfoque intercultural nisqamanta riki. Qanri kanki yachachiq EIB, entonces yachachiq EIB kaspaqa riki nuqanchis yachay wasikunapi yachachinanchis runasimipi, hinataqa yachay wasikunapipas riki nuqanchis pusananchis riki wawakunata, imapaqa riki paykunapas munakunankupaq, yachanankupaqpas riki kawsayninchiskunata, siminichiskunatapas riki, simininchistapas riki, kay qhichwa siminchis ankaypiqa riki rimanku. Anchaymantaqa riki ichapas chikallata rimarimuwayku panachay Cristina. Allin nuqayku kay yachay wasipi, bueno, nuqa ñut'u wawakunataqa pukllarispa, no, ima kay imasmarikunata tapuriyku, imakunatas wasinkupi maman tatan, no, rimarinkuchu manachu chayta tapurispa rimariyku, yachachispapas ima palabrakunatapas a veces wawakuna rimarin hinaqa nuqapas kutichinay, no, chay kay runasiminchikpi. Chayqa chay huk wawakunapas ña rimayta ña munankuña riki, no, chayqa paykunapas qhatichikunku chayqa atispa mana atispa rimariyta paykunapas munanku. Entonces kunan tata mamankupas wakinpaqa riman kay runasiminchikta, no, qhichwa runasiminta, wakinqa mana. Chayqa chay wawakuna pero yachayta munanku chayqa rimariyku riki. Ima kay llaqtamanta, no, costumbrenkunata hay veces tapurini chayqa p'inqakuspapas rimarinku. Ajá. Chayqa runasimipiqa wakin machu runakunalla kunan yachanku, manaña ancha wawakunataqa tata mamankupas wakinpataqa manaña munankuñachu rimananta. Chayqa nuqa yachachiq kay idiomanchikmanta bilingüe nisqa runasimitaqa siempre, no, kay wasipiqa rimariyku, pukllaspapas kay imasmarita niyku chaymanta paykuna a veces bromeayku riki, no, kay cuerponchikkunata ima sutikun, no, ñawinchikta, sinqanchikta, makinchikta, entero cuerponchikkunata riki nuqa hay veces rimariyku, no, imawan rurasaq makiykiwan riki nispa nini chayqa asikuspa wakinqa, no, entendinku, hay wakinqa mana entendinkuchu. Ankay Chuku llaqtapi tayta mamakuna, llaqta runakunaqa imaynan paykunaqa yanapankuchu, yachachimunkuchu wawakunatan, tayta mamakuna paykunaqa qantan nimusunkiku yachachipuwayku runasimita manachu, anchaymanta ichapaschá rimarimuwayku anchaymanta imaynan ankaypiqa llaqta runakunaqa yanapamushankuchu manachu qhichwa rimaytaqa. Abuelokuna chay yachachimunku, no, abuelokuna yachachimunku, hay veces tinkuni abuelokunawan chayqa mana kay nietoy rimayta munanchu runasimita nispa chayqa yachachipuwankiman qan rimankichu runasimita niwanku chay qhichwa runa qhichwa simita niwanku chayqa ari allin chayqa kaypi yachachipuwankichikman chay idiomakunata, no, mana kunan Ay kay chiqnisqa wawakuna lluqsinku hawaman hina chayrayku tata mamanku mana munanñachu rimananta. Entonces chayqa abuelokunaqa nin munanku abuelokuna wakin abuelonkunawan tiyanku paykunaqa huk iskay kimsa palabrakunataqa rimarinku. Chayqa mana mana tata mamankuqa riki munanchu wakin jovenkuna kanku chaykunaqa mana munanchu, pero wakinqa ña kuraqña kanku paykunaqa ari rimanku chayqa mana upunukun mana riki ninkuchu ama yachachiychu nispaqa paykunaqa ari yachachipuwaykichik rimariychik ninku. Kunan kay imata ruranku, no, wasinkupi fiestatachu ruranku ima kay tarpuykunamanta chaymantapas kay kan hampinchik kan riki kay nanakunamanta qurakunamanta chaykuna aja quri hampikuna chaykunamanta riki rimariyku chayqa chaykunamantapas ari munanku tata mamakunaqa wakin, no, wakinqa aceptanku mana anchata ama niwankupastaqchu. Riki wakin llaqtakunapi tayta mamakuna paykuna wawakunata llaqta p'achanwan riki paykunaqa p'acharimunku wawakunata. Ankay qolqakuninchispiqa riki wak llaqtakunapiraq runakunaqa churarinku riki p'acha llaqta p'achankunata riki wawakunata chay p'achawan riki paykuna p'acharimunku qurillawan, sombrerunwan, punchuchanwan chaykunata riki. Ankay llaqtapi imaynan llaqta runakuna yachachimunku chay kawsaykunatan, llaqta kawsaykuna, ayllu kawsaykuna wawakunata paykunaqa chaynan hinapas riki paykunapas churarikunankupaq pollerakunata, sombrerukunata, punchuchankunata, chaykunata anchaymantaqa rimarimuwayku chikallata. Ari kay llaqtapiqa no churakunku chay p'achakunawan kay Cabana llaqta chay usuta churakunku sombreruwan pollerawan chay sombreronkupas bordasqa pollerankupas camisanpas corpiñonpas kan riki chayqa fiesta horalla riki paykunaqa churakunku chaykunata mana sapa unchawchu riki fiestapiqa llapallan riki p'achakunku chay p'achakunawan. Kunanqa ña qayllaykamushanña kay programa Tinkuy anchaypaqa imaynan qankunaqa ña wakichimushankichischu manaraqchu chayraq anchay tinkuyman purinaykichispaq anchay tinkuypiqa riki qankunapas imakunata riqsichimunkichis yachachimunkichis qhawaqkunatan anchaymanta chikillata rimarimuwayku. Aja chayta na programakushaykuña riki nuqaykunawan kay umalliq kashan kay yachachiq wasimanta paywan nuqayku ña programashaykuña na kay costumbrenchikkunata kay llaqtamanta urqunaykupaq wakin mana nuqa ancha kay llaqtamanta costumbrekunata yachanichu pero wawakunaqa ña padre tata mamankuwan kuska riki nuqayku rimaranayku chayqa paykuna wawankuwan yachachinanku riki imaynas chay ñawpaq kawsaykuna karan kay costumbrenkuna, no, kay llaqtapi. Entonces chaykunata nuqayku kawsachinayku chhaqayman urqunaykipaq riki no kay Ujil llaqta nisqaman riki provinciaman urqunaykupaq Chivay llaqtaman no chaypi riki Ujil kashan chayman qhawanankupaq chay ladoman urqunayku riki, no, kay costumbrekunata. Kunantaqa imatataq ninkiman imatataq ninkimanmi tayta mamakunata paykunapas yachachinankupaq paykunapas q'uchuchinankupaq wawakunata siminchismanta imaymana kawsayninchismantapas imaymana sumaq kawsayninchismantaqa riki tarinchispuni riki tukuy llaqtayninchiskunapiqa riki imaymana sumaq kawsaykuna riki wakinkunaqa riki yachanku takichakunamanta wakinkunaqa yachankupaq tusuykunamantapas haywarikuykunamantapas wakin llaqtakunapi kusata yachanku ruwayta anchay tinkachi anchay haywarikuykuna imatataq ninkimanmi anchay tayta mamakuna paykunapas yachachinankupaq Llanllarichinankupaq, mirichinankupaq, kawsachinankupaqpas riki hankay sumaq kawsayninchiskunata. Tatamakunata noqa niyman kay runasiminchikqa allinmi, no, ñawpaqman wiñarichisun aswan ama chinkananpaq. Kasqallantaqmi riki na kay kashancha takikunapas, no, tusuykunapas, kay costumbre nisqa, no, kay llaqtanchikpi costumbrinku, paykuna yachachinanku riki kay haywarikuykunatapas, kay Pachamamaman haywarikunku riki, apukunaman, chayqa chaykunatapas yachachinanku kay kawsay vidanchikqa hatunraq riki, chayqa ama wañunmanchu kay yachaykuna, wawakunawan kawsarinman, no, ñawpaqman mirarinanpaq riki, no, ñawpaq kunan tiempo runakuna kay wawakunaraq kanchik ñawpaqman wiñarinqanku chayqa yachananku riki chayta, paykunapas haywarikunanku, paykunapas yachananku chay costumbrenchikkuna, tradicionninchikkuna kashan riki, no, takinchik, tusunchik, aywesninpiqa chhana comediakunapas kashan riki, chaykunata chaykunata yachachina riki wawakunaman. Allinmi panachay, anchata añanchayki hankay rimanakuy kasqanchismanta, tupakunanchikkamaña. Hanaq pacha.